Choitorni tal rogono tabuk khe haino satung tungmani Rajakhor aulini dal bidal hangkor rogono. Tabuk watwi rok kwrwi kha, kwrwi kunu phano teisa phaitai. Phungni simi rogono satung rok kutung. Oborok aswkno salsugo, aswkno teibo tungmabo bango. Birkhung bathak tei rokni bisingtwi nobar twibar bedek rokni uansukmung tungmari rok teibo tungphlanai hinwi phainai hati barsa romwi Rajakhor auli rogo tungmari rok tongano. Sini naikolthai rokni jorao 37 degree wngwi abo hai kheno tungmari chasalo Rajakhor aulini jotoni kutungthai rokni bisingtwi tongano 39.9 degree Celsius rogo. Oborokni bisingtwino ajra rogo tungmari rokni 2-3 degree kwbang hinwi rok saimankha. Aro ono kisa kisa nobar bo tongnai. Ajra rogono jotono watwi rokni bagwi nasinglaijak toksa toktwi rokni simi tongwi tongnai hasteni lukurokbo. Aboni bisingtwi mungsa rok nukjakya nobar twibar bedekni phaisingtwi tabuk sajora tei haste rogo watwi rok wanani mungsa phano haborok sibsama nukjakya hinwi sakha nobar twibar bedek. Bangla bisini puila jora twi obo hai kheno tongo hinwi bo sakha. Bureau Report, Channel Din Rat.